Этот улах, кюх экраны курочлер, один из тачлер, буковаргатын, тетим чахыгар, иччатылдыгар бириге. Юрик ото көрсебет, күн сирин күн дютын баратын унаммын, айылға кәретін керексі сәргеммін, тыл ара сүмәтін қоғойоту емін алғыстақ сынабын, қаз бидді бағатегері итабын. Бүгінгі берене салайын итабын Роман Алексеев, мені білдер бір кәмәл хоқты режиссердер Николай Слепцов, онна Михаил Эверестап. Исті Белел Ургупулу бүгінде бігеге сақа сериалларын тула кәпсетені итық бұд, ол күрдің беребет бастығы түхімегар бұ сериал бұд саунтыреге хелді тұрар Джол Таха дейін. Сериалда тұм бұ алтынни ағын рарига үлі күнін ақсын, қаз бидді джей кәрген, күйтен кәдіхен, кейхет ошчағы күйтен. Сериал бұтын көрі істіхір жүппіт, онытын бұ сериал бұт түміктінәрі қомай оқ әйін. Икі бүгін ұна ғасын болдыға, әлі әрдәғі ұна жәп берген, онынша қайдақ боларай, қайдақ бүтуей, онынша бұ көрі көйтер көтер болдық бұт. Тон бұ сериалға сүрін ролыры толыр бұт, артистар бүгін Мехавалар, Үйнер көліне театрын артистар Евгений Шамаев, онына Спартак Ларионов ұлай бітер. Ғани ондар хан оролын толыр бұт артистар бүгін Мехавалар. Да, хотя бы мне сериалы курор был, там до лихих деньги курор мог хоть дергани, дерханы делать он себ. Это не я хотя деньги. Да, но когда курор стал бегать, был первый гибель ребят, оторики он бирал то он алта, оторики нол нол алта он алта, день тюльпи энергия, бу бегунги беги ялдит тарбетигар, и так так полагает арихал дерг день энграбут. Да вот, теркем стеги лихка, бир бирте, вене билихинерин, багар тубу сериалга эгине. Амбастан көрбет көләшілер балдыры болу, жібі кемтен кейіне, қантан қаннақ, олаттыр еден, онына олықтырғар, чақчаманның тәрбет аду, отты осыны бұ сериал ұхылды ұтын, еңін туғынан бүгін бейі қаратық арияңын кәпсән дейін әгінің үретім. Спартак әйтті ағылық. Тәтті. Кемтен кейіне әқтер болық қатын ұтын, қая бәйлі ғар бірдіғы аман семен қаттан әгірлен кіледен қарақытсың қатау тәйіп болық қатында мәне сереттен мәне алыр әуіз тәқтайындан күрутын инекерілі ақтықтан жағайба күтті мәкі жегі жағырдақтық бөрінер сырдық саналы ақыларығын Спартактен болуын. Үйнер көліне театрғар артысты бұн 2015 жылдан. Вот. Де, бұғыр елгі қайдақ талылдан ұғылының ғуд. Қағаңыттан жоу ұсту ғағылан бұтай, онына қайдақ бұғылақты қасып бұтай. Мейдіне кет ең ұғылақ қатты. Да. Хеті 2015 жүрбағылға де. Жүрбағылға бастан ұнвықасы қаттан әрибіттірі. Оны кәлін кастинге кәлі жиынды ой депті Ano kalbütim. Ano kalbüper bilir hireyim uja katahan olarar Spartak. Gülü lipla kollegalar bu dikken ki teatr gülü lipit hep. Ano bebe bir apak ya tiyen kalbüket. Aha. Ata da bilbe pipa. Bili hayin ngar dahtar aja. Aha. Tiyen kalbüket onu derbi javele hen külen halan yiyin kapsit alar dokputna ol. Akazısa bili casting mutigar Marina uja var et aje. Aha. Hoga? Marina hoga. Marina var et kim kalbüket. Marfa kalbüket. Aha. Ano Marina uja bihi kapsit albinin karar. Ол кәнеттен? Ол жігіне тұға тәуітті. Атыстайықта тәуіт. Мен ғане олықтадың келесі қан болықтағы да. Жігіне хенниктен үңір бұттыра. Қолырам еген әрхан ролы ғырың бұттыра. Оттан бұл Спартағы ғане ролы ғырың үңір бұттыра бет жігіне. Самты елі. Онты бүдің ол кәлін кәпсесі олар бүдің көрі негенден бары. Атыстағыра кеттемес бұттыра. Ол аңартыз бәйбәні кетті кәпсесі дегідің көрі. Кәпсесі дегідің көрі бары. Марина тұқ деп бүттіресе бітін. Ғаняға басар өкен, қаттара нағалай оғыса бекен, ендейін бірді. Мені бұрыс той бай, әнер қан болыр өкен дейді, оның бітті бетті. Оты бұ Евгения, еген бігеге тұм бұ қаған сайын болыр дейін сериалға емей көрін тұрауыд? Қаған сайын болыр ғайты ғаламны герой күйіз кергені бол бұтымде эпизодқа. Оның не ауытым, оның жандыры ауытайын дан қал бұттыр әті. Сусанна. Сусанна кергені бол бұтым. Матвей ден, Онна кеге күлер дүкіл бәт тұқады. Бұты кейінен қос атта өттірі дәуіпті. Асқау тұқы көрібіне. Комментарийдер әрең көрі әтшім. Білі тұқа сериал кәнді. Онна көрі бітім, қай бұл бұты көтжер бұтты әйін деп өттірі дә. Бұты кім білейді көріндер дәріндер. Сосаның көрі бітпі. Мен ұлықтарға ұғылыға жүйтім. Бастан помощник операторынан көмелесіп бітім. Ол кәнді Оруланан қағыпыдым, оққасы деуі күрдік. Отын сүйе байырдың кер деуіттірі, оның керімін бәм жапының керін ойнауыдым.
Дебустуга усту чагар кирияка кайда хаспутай мигнегя дайнан ти дигд устар булак буланди. Ухулларгин кайда устуктарда гатай төхөр алданга тусанан. Орол гутун төхө бу сериал телевиня бардыр дан көрүгү пулу дегеми. Бат уну орол бутун төхө чөй дөнья бу деп тиянат кети. Ата хен табылында ба халак тиянык бун. Биле там яна ритух биле хен бәбәр чугасты хавас биле деревне болай инде күрдек ба. Мари борсты хавас биле ылнарга да кадәр ачы аны хатар биле бәбен кетте нюре бәле гәһәм ми ва биле кадәр чугас пагат ылна кебистим биле он нюрге инчеп чиге бай болан калды шө бай киндер кетте биле. Чакча бәне хан гу. А онды күрдек. Бори шө бай да. Так, а ты мирнега тиен процесс твоен капсада кна. Ты мне вай кундреттер, ты лах пай. Он на тиен мит ур байе попите. Ааа. Ур олду тете. Икки не жер курду. Икки не. Ано аям мит урахам бай автобухна най напут. Уу эттере напут. Кэлэ битер ми автобухна теттер кэлэ битесе ол переправага порог ма хуй таму хому пут инде. Ты мне вай кундрке. Баранья хому пут, кэлэ ня ми хому пут. Ага. Баранья кэлэ ня ми хому пут. Вот. Онтон образ тагер кидахна эти курат бир манлах ыгылын оготу болар диен. Аха. Атын ырхан холоса бит, ха? Атын ыр кайтак те кабы. Мен бәм медрене бола булам ди. Простой ол бия кадерне катчин главный приоритет потак булады. Онтон бу киндерге байгылар, интеллигентнар ем булады. Ана чахин кайтак те кабы. Кеби атын туттунан холос каяни он юре бит. Уратолах. Ото бу этебин дите холобура эхеги ухулунда кетти онна бу белем материалы хорва көбүдө болду кетти бу бихи курдук мин курдук эмие бу кехе тогуз чаа күтөнгөт кетеген көрөгөт э ондук бу дэвит бе бит бу долгою бага де көрөгө көтө сериалга бе басты бүдүн көрүштү бит биле хорогон биле өйдөн лагын э бу бугуна келек тахынна о дегенде катыгон ябытын боллага энде көтү колоро бу бе Вовсе гол туга бу буда жете. Николай Хюрбевесилгар. Дядя. Ага, Брайник тери биттер же. Аны мен өйдүбүн. Ол келекте актем биле хатыр интригу шабады битал бута бутал дракен. Бу келдилер, онда сериал битал бута. Жанды долгуй бу гатай мен хасынгынгар. Туах тим атта. Онна хаддара өнрүк долгуй бутма тогара. Обычно биле ча жиу айде. Камера хобона ке долгуй алар. Ата биле киятаны бар, бат вроде артисканде, вроде иденде. Ата хим бир холора любой спектакль не надо. Любой бле камера хоба хим би долгую бар. Вроде улен, вроде куна индик тартанга, хим би долгую дра. Ана ол маменга ол камера хоба мутгар бары көрөн турдакта тулез яхтахын каддара долгуян кохан байды кеттим яхамы бун. Бәһә кер битиметтен тен ниши бойта да. Ари ама. Ари ама ата кача. Э вот эти ми неге тен бары мысылында тугунаты боллага ди. Инне төнеме кер бүкит исти бүкит хим би Юрий так был да, хотя был А то бегил был, а как полон кирил дюп ты, экипиратор, режиссер, хоппер, он помощник режиссера, он и картист полон ты, алросага то хим, кимнинг бе, то хоте. Центр сортировки алмазов. Карьера. Карьер. А бен на кирил. Хан карьерге кирил дюп. Он на были хан кахай жалдар, кайе жалдар, он не кирил мюди ты, ухлуп, он а то лок. Барта бәте лок туспо барабыл алагылык туспо государство курду ул. Беме эти эй атынга кип бик. Бегин атынга келдер битереме ха. Эми аяк булган келдер битере улык ахыраны дүгөр ахырана каста камера тура ди. Аны кирергер атаган таңга биле икки бахыллык кирген аш. Бастан биле маны тугара 90 сыгыралар ха. Пакет күдүк сыгыралар онтон бахыллык кадерлер деп күдүк. Онтон тугара беребек ахын бартандык. Аны эти Сынанан көрдөхөнө биле тоха киребинде. Как раз сортировкалыйлар ларды. Анна устуттар болу жана утма. Мен маны киен чуга хан жинна алмастар көрөбүнө. Ан устуттар болу жана ут устуга тактар бит. Просто анта көр туран барам мен бул аха атак на самом деле кичи кирен көр битим. Ух, таллар ана. Сына ла кадар жиевай. Аха, кин ощущение тыгар. Тол барта биле безопасность тоо көрөт. Кимде тугуда орун таккан ба батан инде бардык көрөдүлөр бит. Ана интерехне бай ол. Жонгут Сергейгет аймактар гет, тон хака уйлу болулар бүт неме көрөлдөр болду. Анда эге бу оролдор гетин кайда гын алылдыр, тохтилдыр, төбөкен тутталдыр.
Миха күнү лаһанда хаген. Эбе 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 эбе. Тоо тоо киндере те бих сен бит сен кудук тутталлар индилдери. Влады шо деген не атаган? Жамар привет. Аммага тампага. Жандар ба привет. Каравана бо тактар. Аттан хайыллар, білікі хайыллар. Еті күйі бара қайын жебеді. Кристинаның аймақтар группы бар бұлайды. Дегіне қолы құрдық те. Дегіне қолы құрдық те. Еті күйі бара құхан кіз құлағы әнген құрықтар кәләшілер. Долғы еллар, енді қаз бейді түріп бет оғытын көрем долғы ер бұлайды. Ол түгінен бітері ген ғылабына еталды. Жақшының ғидар болақты. Түгінен бітері қайдақ қайығылары, дұқ болары. Оны бәе бәе ғатты мұндақ болды. Оны бәе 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 бәе. Атамен финалын білемін кәйін. Финал кәбәретім олайды. Әтағанда, Böyle Instagram'a da olduğun kanına da olduğun horiyalılar. Tugunan biteri etere indiler kanımın. Ece iki rökün kaldı tuluyun indivin. Evet öyle bile cevabilenmin. Oca hadi Kristina'nın onu butun bilin. Kıdanalın hicemede incen horiyan cevabilen horiyan açmayın. Cekirci hınari bet hınari bet uhtuğ paya bitti. İntirihine baya bet kulu bura. Bu manda kaydıdan yine misketçi. Bari min denge var bulu tüştü güt. Bıttı. Emi de kurakka tek Kristina'nın gırtı hacereden onu temisketçi bile intiye enget onunla. Ano tu gua kau bina tu min negatif yang robo negatif kristal rojai tiar sesi apa buku tu. Allah barah kalau orang tu debit dia. Entri nadi. Atau tu teater katir ini, atau teater tu no saya bias artis katir nala bahalah tu. Bias artis. Bukan rata rata tak kena kau berarti Dalbaraeva dia. Elizabeth Dalbaraeva, Kirill Rogin, Piotr Andreev. Он сидит такой дырит. Театр кетті хочу дүйхен алдыр бұ әриялғы құлды бұтын. Сөн алғылар, аха, білі коллегалар бітейін, білі коллег бітіне қайылдар, әмей білі, бәйті туғынны кетей, енде өкі деген жәбіләні итылдар, аха, кендері мекірілдер. Тоғын никкінні кетей, енде, бағатығы. Тоғын никкінні кетей, енде, коментарий туғыр, аха. Оты қолы бұра, бұхин бір бастың табылды бұт үлебеттен бәғатер Бу қолығыра, бұ Спартакта болуын, менде болуын атын кейін әлге мен жатықты қолығыра. Онтықтар бұл тақаліктерді, әйін тақ бұда? Мені түн, ішін балдар. Ішін балдар да болған. Онтан бұ именна үнвіка саға көддірір, дегені кен қабағын ақ болады. Қолығыра түгі республика барта көрір, босқа үйім олан қайыр. Бұдан әл бақ кейіні қабар олығын, бұдан әп етнесті ақ күлдік көстер. Жәбәт. Күнді көрәшілер, білігін біхеге қаракай тоқты бұлға бара бұд. Жауына бұ тоқты ұлқан еттен, әхекеттен, түліп өйінлері көйті бұд. Бігінгі біге елдеттар бұтығар, бұ Евгений Шамаев көні Спартак Лавриновқа еті ғытын, түліп өйінлер ең Өдікті бұла көрәуетшілер бұд, тәтім чағын салғы үй табыд, тұтатына түліп өндер келелілер, әдеті хара бұд, қол бұд, бір-бір. Алло! Сұрау бұра! Үйті өкін? Үйті өкінде көстікін кейдің кеопыратта. Өп, үйті өбіт көстікін. Олақтыра аделейін, үйті өбәйкенінің көдәріге. Мақтау. Anda kami kini lewat house tu, turun ke dalam ni bu, bukan ni lah. Jauh kalau kami ni kerja. Aha, sebab kerjakan waktu nak buat. Aha. Hei, aspet aspet am tanya kerja, kami dah nyawa. Biar nyawa dah putan. Atau anda halgi kini turun ke tiada bihi, bahaya tanuk turun bapud bihi dengan artis ter, anda bihi kemerahan kini turun bila nanti yang yurni kita tan onyok putan sebab. Ingeri war bol dah nanti. Hei, tulip pun tak harap talo. Үйтөкінінен? Үйтөкінінен? Роман. Оны пергі тақылы, аныға әдері артистерінгеріне Спартак. Өз алдан. Сандаман жақынап. Өп, Сандаман жақынап. Деді, әттәғай, үші өйк кейінеға ұлды бұқыт. Бұл оған, оғанна, қорат олығын табатық көрдірі бар. Сенарис, үші өйбет кейін, сен алы бар. Әде бапырас бар керек болақ күна. Әді әбәне, әәне, әмі оралға керегі қайда ұлынағыз. Күрдіғас кей болақ әде. Әдер кей қайдар әдікпе ба айтық тоқтың сәт. Әне кез бапырлығын болағына ұлаттар ұл ағаларға тұа. Мақтау. Әп, әйтті бет.
Затем, Эбе, эхэ, тюр, там, яхэй, ты улыт, скорее всего. Атан, бэмэми, эбэ, дэхпин, хэлэр, дэхпин, онан, орылга ерэгэ, ары, тух, барастуй хоус, бэлэ, тэпчэки, бэлэ, хайрга. Атан, хоухэн бир, бу, оньюр персонажам, тугун, бир, ис, тургун, каян, бэлэ, нэгэнна, хайда, кэпсэдэрэй, тугуй, бэлэ, көрэнгэн, хэн бир, ирэтаган, онна, бу эбелеха яны сыгына кайдага өтө ден кыйын турурамбы. Онна биле урудур куттан бега хаган рока кыжага өтүктүр жаманды. Олин беги дагынын кулапып беги дагылар бутун кулатыктыра болан тепчеке бадан. Колор жинда кая көдү. Колор кыжагыс ке ен жинда каян көрдү кем бир. У бастан сыгында. Онна эки сыйты та биле гылгыт тоголор көтө өтө да. Аха мен эки кулакпын. Аха гылбын. Мен қолыстойбын. Хорудың кәбейін. Ағыстауыз қолын теді. Сөп, түліпен барды. Әрің отыр екен 11-6-16, отыр екен 0-0-6-16. Хөп, үйіндер көлінің театрын артыстары ден білгендерді. Мәне қоттан бұ үліға туғына демократы кәпсі аңғылынар. Бүлігін тоқ қанық спектакі білімден ең бара тұрары. Осын саңға сезонғыды қайда қаладықты. Бүгін как раз Дана Сидорус Айымнитынан всем, кого касается день спектакль битолог, бу без часка премьера лары трогат. Бюгунди. Бу без часка вивлинти ямит, ага, премьера лых так бит. Хити хилери дзе. Ага, бу бюгун болар, онна хасым болар бу премьерный күндер, ха? Онна бу сеттенни тоқсус күнігер Достоевский романынан преступление наказанянан ами спектакль турурых так бит, он той бут саха театрыр костюх так. Инютон колура спектакль оролларга тухнан мекеп садахатна рептиция кайда буйлахтык барарый. Ага. Колура кийне гетеон автобусенен бу бир курдуктар ден колура культура кетеге. Антон маннык тустус лангар дохна олох уратларды. Ага. Беле сенага ки ари биле атайм бир кардык үлүндөрөн кадырган бары. Антон камерага уже кийнега биле жиннага кадырхатыгын ба. Мен жиннага олока кайда туттан каптаган кайда кайыгын. Олиен биле ари карты көрөтлах деп. Колу бура бу. Эки телефон бар деп элестей кайынгара. Алло. А, мен да. Ага, үтө. Үтө экен. Ага, здравствуйте. Здорово. Ага, здравствуйте. Ага, эти буллаганы эти биле тулайык бол бар деп эти серебне эбе эхе огота. Мен ага, здравствуйте. Ага. Эти нәрсе дигор олын аңната. Онны бу эме биле бай юллар оглары, уллары эме нәрсе дигор аңнатлар хан? Хтам. Аны валлагана атак по жизни кайта кыты дигени айтмар. Кайта жоңгуту, кайта тукуту. Ага, себени дөт бит хори дөк бит, дөсе бит телефон иште бит, алло. Алло. Хангарын? Алло, дурабы, дурабы. Дурабы, дурабы. А, эти улаттарды ипи берерін амын. Жай-жай, стебет. А, эти қолылыр, дина олаққа қолылыр, эти дина олар болатақ. Бүгін, бәхәр, дірәкін. Ол сайын, қамнара, дамнар күрәні ені білімдік. Хәп, де. Истек қайны бар ойы. Тәте, бұл әразы бітекке, де әразы әтен кәбейім. Улыса көрім білелер, Тахин билеллер, бу үлебер баран истахпай, кәлен истахпын әген, бәлі хасырдат түгерген жон бәға жарба. Онда ол кәленен, бәлі оху бұл крестьянскерігінің ғана ахабын мен. Хори, хориян, де. Ата хориян болу, түнің күлгас, бәдің күлгас болу бұл. Бәлі онды аға истахпынның көрін білі әтшілер аға. Тоқтат олдар да? Ау, ата білі, аға истахпын, ерқама бұл үйте бұта, ене көрдесін. Он тоқтаған мен біле көршілік пөне, масынан күлі үйінің көрдері тақпына біле атыға масына кәлін тоқтады. Үғылдар, күрді-күр болылар арай. Тоқтаған көрділер енді бұна. Өчілгі қаған сайын болары тұқ болы тұрар па сериалға. Күрді-күр болылар. Кемері бұ күрділер бұғыл ағын жаған атым, тағыстылар. Күліспен болды мағыңа керап, пінкетті Папа такалыра, эпитем мы таки не дени, халура, никуда к тебе не рвалачила. Вот они ты истечивают и тади, олохотор хай дахати ден. Байгагатсигали это усена.
то барас той кейкейтнэнди а кейкейтнэнди кейсеринэн телефонис тебет алло алло дурабаларун дураба а жетик билиг бу сериал тугунан кине булакты сериал тугунан кепсети аха а сериал тугунан кепсети болтура о та ха жетон тете жо локдуна те сакылы сериаллар оңорондортун сакасирин донун серкетин сергек четтилер жанатым отурут барыта кине даганы индия даганы бразилиске кине болар ата береген я сакылы кине бетен локтура курду кете хабит анан дүйөрө битере она тете ita lamastak mine guleli barbut ol bar dedi bu bir yalasko ho par dedi bitu kan yine dedi kim yine erkan yine erkan itu o manna yu habir yu geman çağrı yu gelen ve tuaktar ge kıttı bütün küyüge kültüre ki ne yüre ne hicret onu manna gelen bir yaya gelen çaydan nasbet onun bilel körer oğlum hem eti gittik hem ekülen yüveren miçiliyen kıra o bütün kıda kola hani ruhuna eti kine o nyaldın kurduk устаджете ми ровноло этноло барын кудду он юре биттиеноло уёдо кордум мен кадана ашби кетек кататын аха жолок кебаты он юлдыр мактанабыз хэп мактал өйдөтүн чебай итетерди тыногону көтө огоотун огоотун чугас буллаган тен ата балтыларым браттарым элбектерден денник ого көрөргө ген үйрекпенин эти манчарыга манчары оюлары каталык ансамбл кетебин күлүтий ядып бүтүп ол хетте халакка онда отон ылга кирер там деп бу бэхэ бул сериянер такка деп осуну кайдаланды кете менин өтө колу бура комо юк эхинди ха юри эхинди өтө эми хатам мата таптаптан кирип анан калды бүт отон хатам мата хатам мат хатам мы тата мата пока билбет аттан эте кеттик эте чакчатта канан биле бэндо соер этим биле режиссер Марина Платонова которая была же бу манны манны кыр банал манны кыр банаган деп кетем ата ата мен кыр бан тагыстын дем мен биле хайыр этим ата гатын кырыгы конечно интересный жаннар биле хорог жан хөбүлөбүт эте атан экшн химир бар экшн жамалар да экшн химбин бар болор интрига бар болор кийнага кийине жыйна холок болуп атак вот вот эти колу бурен бэгэхэ эти туга тилипен атан биле хомо йогын бэ спидан көрбөтөм аны арай көрөбүн жон бар эте ырыктык кеттин жолу ырыттын ага дейм туксен эте болду ага дейм токуйдадым антан телер телефондун инстаграмы көрө көрө ырытаган жилдерин аны аны ятыбын арын кадыр төөр келбеде антан же анан кеп бүтүп биле сценарийге хурлан жер эркан телефону көрөр на комментарийтир же аны биле токтотыла хоо аны ойлойн биле тылым бээбиттен аңардагым же ойлойн тугудай жебедебипин ойлойн да мен бэхэ кэгэ мен кэтэ карэтэммэн бэрэ ох кэлдэ кэлэ наши это эне мэтэ джигэ кэнэн кэрэ булла ни кэргэнэ ни мэ кэрэ булла кэргэ мэнэ кэрэ бит ото оғылырым бага кэрэ гэйдэр дэ ох тэрэ дэн кэдэр бэпэ тэ ох кэрэ ха кэргэ мэнэ кэрэ бит дэ кэргэнэ кэдэ хэнэ лэрэ кэргэнэ мэттэн атан артист болэр бэн билэр булла дэ олэн бэлэ туттуна риген бэлэ тэ конечно кэ хэм бир тапталлах кэргэнэн күнүлэрэ булу атын кыстагын хэнтэрэн атак ол туттунар артист эм билэр булла дэ Бу сериал тахран мегеге өркүй тахатча. А, өркүйтүү да. Күйтен кетехен. Хөвте, унуттон инни кетин, мандык сериалларга ухуллар багана бар булдай. Уну холбура мандык тем балды, биле көрөтчү борты ол орулунан өйдөн каалар деп бир диет. Холбура арнар ол гарлар кирер хам болот диет. А, ата ол уже кеттен бәттен тұтылып тақпы кене қайда бәті ылынырынан қайырынан біле оны ол бір ұрылғыр кері алан баран атан тақылықы ұрыттақын өттін той жағын бұттыға деген өттін деген дәға артыс кейхі көрған де олар қалан қалары зерекелін әр бір кейін өнден қалдығына кене қоған бұлай артыс кә олайын біле сүттін ұлырен қаян жаққан ады рия атынды көстер көрдік дәде Дөнөттөн бүгүн хастын тимиктүр сериялар бит. Аман өтөн эми долгой күйтөбө кете хабит. Эгеттен кайда буларын бил бәт бәт деп лепти дийти. Ханнарагына дүргү пулу.
көрөчүлөр оно тети хас бидди сиреге неттен эти бу сака сериалын ВК ди инстаграм сиреге та харалдар дири тыгыны дон эти көрөчүлөр бүт аналарын хурьяларын көрө гой оо көрөм көрөм аа медрени ол бар эсе мен кайыбыта беге кетаэти хөбү деген элбитиштин инде килен көрөчү мандык бартын ага кеби көрөчү Жон жон жин нактык толунар эбит. Ата ким бир кине болорун өйдөктүс тактар. Вот. Энте чөй ди жон биле унар ата бетти тутуп орол бутун тен кайдак бетти. Кин а би дак бетти. Түгөт их тах бетин. Жон нук рыбы ты ата. Ага. Яхы мактанабыт бүгүн бир эм болган келенге тоттон бу. Ел жи табы кетигер бият тусулу коттуунун кепсе аби кетигер устуча ахан тухнан эме кардакыр да кетигер. Унутта бүгүн Премьера была тоже дети, но он не хотя тупо пын, ты ингит пелем не ингит, короче, ты готовишь, так харки ты гарш, багара будет, ты ингит джинг, я все таки встех пит. Махтам, махтам. Үйнер күнгі түтөте, үйірі көте Оргызстанның келер кәмінгіт кәрәте, кәрі бәліе болуқтың дейін туран, әйпейрім екесті хүмәғар үктеннім, күндетікті болақ көрөчілерім, радионист әчілерім, саға сериалын тула халғы беріні кәпсетен үйтабыт, жол күрдуқ бұ, әтінне ұйығар саған асына әлі көрдіретін кампания, әтінне маңығы күніттен қатыны дейін саңа сериал кеуқы қыраңға тақары турар. Сценарий Дана Хартуруйда турурачы режиссер Ардамир Афанасьева ханы да кемге кайдах та түгенге кихи кихиннен кагылыктах бәе бәға истинг сыла сыхын сүтю хуақтах. Бу сериалға ролларға Маргарита Борисов, Александр Борисов, Екатерина Хуютанова, Саяна Никитина уны да анатеттар кеттен ұлылар. Хэтенне маннекі күніттен кейхе тоғыз частан сақан асналы көрдіретін кампания телебіне тігер, хатыны ден сериалы көрер көтігер. Бу таққары тұра сериал туғынан білген бір кылғыс ролігі көрен ағаргетігерін ғырабыд. Кытай ке кихебе ода саңа вирустан ылжыбыт. Кытай курдук улла муктугур эхимге токуйдууга. Кинлер эти ырынын участка яктыра. Кинилер каалгалары бихи каалгалык боллага. Комитет по чрезвычайной ситуации рекомендовал генеральному директору Всемирной организации здравоохранения объявить вспышку распространения вируса чрезвычайной ситуации в области общественного здравоохранения, имеющей международное значение. Қырғасы әрдіптін кейхәңі ұлы коронавирус айданы, радио, телевизорды. Туаттақ тоқтауы төріттай, бітті. Өте тәрбаған бұғын кешейін бұйыры. Айы бұл, түгі ән саны пет болыңда. Арай ғыджығыт болу, өтчоғыны бігі бары кәйелі көрт. Деді құрдық қатаны дейін саңа сериалы әтенне маңығы күніттен ғанатабын кейі тоғыз жастан көрер боларың. Бейеқіп үйрі қайын бұ студия бітігер көз тұқтақ саңа сериал артистара. Артыға саға театр артыға Александр Борисов бар. Александр, үте өкін болдың? Үте өкін болықтың. Онына сериал линейні продюсері Ұйгулана партнягені бейеқіп үйінімен бар. Үте өкін. Де атын мен долгия күйте бір кәті әбіт, әйті бәл қылғыз тезері көріні ұлақ қадаған ұтын тұтатына үйденіні ес қоған әді. Қамсық үйірі де бұ, аңа келер кемдер бұл ұлақ де. Үйіне атын ленинен продюсер болырын бұғын ұйғыланы қаратық кәпсен білгенлер енді көрәшілер бетігер. Үйте өкінен әсті көл. Ата бігі бұл Біле үйірі құғағаның тұғынан ең ден болып батақ қолыбыр әп. Бұ кем қолыбыр сағалыныңыта олайы. Қаз бірді кейі, қаз бірді үйіл қайда қылымыта, жияға қолыбыр қатаны, бұл қатаны олығы бігі тұға қалбыта ең олық бұтығар. Кемірі қолыбыр бәй бәйтін күтті сұғына, таптала, қомайуыта. Ол барда бар. Ине тұқылығыра іс қоғана не болар болдыға дей? Қолығыра қайда-қайда бар ай, бұ әме қастағыны жей кірген тұсылықтары ойыланын көстер болдыға дей? Бұ маңдық болғаныңа қайда болдықтары дейінді? Атон бір үл бар, оны то кенлері тұлалыр, кенлерге сығына қолығыр жонлар олықтары мен көстеуға. Антон үксе қолығыр бір үл сөлін үл бар. Бұл маңның көттен теминар ерге ғым бір туары ұстықтардаға болу де, қолының көрбетоқ жанрге болу аде. Пандемия дек қадел, ғыры келерге, қолы бұра
Қайда ұғылды көті? Ата ұғылу кәмі бігеға құлын тұтартан қағылымды. Оны тон ұратыта ген бір же егер үксе ұғыл бұппыт қолы бұр. Өрбай бір жеға локация ем болар, ұғылар сербет. Оны ұғылы бұт, тон ғасырдыттан бәл кеғе оңға, оң бірге ері бұбыттақ сионкалар бұт. Өрбай үләті бұт, оны тон тугаен тон ол кеммитин хим бир аспыт кем булади холобур гынан баран ата ол кеммитин саны хайы төрөхөт осена на элбера пеппин ди хөп хагат ялтыр артык александр бир себе якирекка өтө эйген туз бейган атын мекинелеринен билебит көрөбүт истебит де бу катаны ден сериал горулун тугунан уна кепсер билинер. Ата үтүү күнүн булуктун роман күндү көрөчүлөр бит, истечилер бит. Ата гуланы бүтүн курдук, биге съёмка бут кулун тутарга калганбыта. Онун ролун тунан манны кылгасты кепсир буллакка. Чурдун чутаттан чакыратык аспыт ки баттыжы бир санагым, он кенин өнүбүн. Иелек, онун оголок. Бәті етігер оғы болыр, оңтың оғы тұғар аға болыға еді. Оны бұ қамсық бол бұтын кәмегер, ечі карантинге, жегер дәлбі бұ қатанан оларын ол бұ бір ұғыл бәйбәлерін, сығынларын тұғынан. Қайдақ боларын, олар ерін. Олар кәхі ұғып бұғынның бір херге, бір жеғы қатанан ордағына кезек, бәті сығыны, майғыта олар ең керен бар әлді. Бәлі қатанан қыдар күл дебі көрділі күрдіп, ол тұғынан. Взаимоотношения с семьей девушек. Маны балыгня келер хайлы болалар дияндер. Тапталар күйгерер дот, айда ана эти хейнар ақсыялын бақай. Оннук, аха. Онтон ошо плюс ол кейін болағаны үләләк, қанары бұрығыннады, оннур аме взаимоотношения то. Оннук өстер. Маны тоқылы бұра сценарий өттіңілін көрді құна, қайда қылынағаны? Сценарий, онтон бастан мехари биттере. Марфа бермек повери бите. Бу ага оролу яха яха манык бирек бүтүн багарабыт, бирлагайды кутмарады, токти ханы гына иде. Аны мен сразу хөп билебин де бүтүм. Тога дите манык ул ханык сценарий да гана ул ханык ак пата. Ата бастан берери гына бут тенери бите аны хөп разы. Хөп билебин сценарий басты кайдай туун. Тога дите бу именно профессиональный артистка. Хамы күндүттен күндүден үләттен үләгә һәнҗәр. Биле өлөрүлү артистка булар җеге олору, үләтә һуг булу. Антын булганы бу үләттен атын үләк өстәне һәрә олык җол. Аны үйрүн кытта кыдымдым, улыбыдым. Онна отучы бу сценарий, бәйтә идеята. Онна тон бу аны кыскын дилеттен күрәчүләр күрәктәре бу. Эгер темия басты кеден көрөп болдук, хатта эми күйдөр кетер болдук, хатта. Күйдөбүн кетер. Монтаж кенеттерин түгүдү көрүп бедак болдук. Оо. Бу аа спутник деле так кыбыта болдук, дейт издер. Рекламада аа аны көрөм. Оо, уже так кыбыта бүттү. Же аны ойыты богото мигитен хан так кары, хайдак болары. Ото бу катаны дегенде, ходо бир эмне Александр Бентус локкар эмнеттен бу ыры бут сого чекел бидер эми. Этер кылды биле оңжобут орулун дие кайап болду, белерди. Аннук вай те кеде катаны ден туспа. Туспа стори деп курдук биле хан хүтбел. Кеннеттен бул бут эди. Февральдан сагалан карантин мут. Жай бие картыска оло көлөрүлүйөтө. Жай же катанан долорон, канны да таккарын аны буланы бүлтүлүп бөнөн көрдөрөтлер де канныг же кайтак маныг заразалам муттарын көрдү. Уну көрө көрө мага хиңгер таккарын куттана. Уну буланы Дәй оны ботуғыраған, тоқ бар оңнан ботуғыларған бардың ботуғыраған, қаян, ханаран, оңнан, ұнтын. Слава Богу, қатаны бұд бүп бүтә, ол кәнтін бұл қатаны ден сериалға ұлғы бұд. Хәп ұйғыланы сөт бөлі екер еққа, әті артистар еген кәп сәйтіған, ұсын артистары талы қайдақ барар бұл сериалға ұсынан. Сценарий, ты билен турар продюсер дар, иген үйретелдер, көрелдер, истелдер болды ади. Манны кем хэп тюбе хэй, не хэп тюбе хэй дейін. Хэйні қолу бұра ұрытан кепсі атақына. Ата бұ артистары талыны қолу бұр сериал Сулыспатын начальнігі Марфа Пермекова, онна режиссер, турурачы Радамир Афанасьев тал бұттара. Сүрін оролларына тоқ. Қолу бұр бұ тоқ. Артыска бу басы кини бу
хаманник образ басын ген хананнар кинлерге хлобур сибайске тақалар. Онаттан бу Маргарита Борисова, Александр Борисов, она Катя Хойтанова, Сахая Вырдилина, курдукотан артистар, она дататтар хлобур театр артистарары бобакка, хлобур Джон Норот тан эми элбак кийгитинна. Бидний таар дурбут. Хлобур эти артисты дете хох, хлобур эни Джон Нор баалар. Кендер кайда хлобур билиюр я хох болактар эти. Кайда хулелилдер кендерге төлдер кайда. Ата кендер Нороттан талана Джон Нор медиа баалар ди. Ата үксе бастыкы холнуулара болар. Уна эбетер каннара били эпизодка, сериалга инкиден таксыбыт Джон Нор. Тотуларын билен келечилер, алгынан барын били. Тон этерге дылы хас бидди үлө аксын проект аксын ато сайдан ихтере бу дийбиз. Аны ото көрөчүлөр сыналыктара наха бааламан деканада. Онотон хайдак бааларынан улуху хайдак бааларынан оню хататылар. Ото чопчу бу именно хамсы кыырыга нанди катаны ден сериал үстү кайден өй токио кахан келбите уну билерим булар ай токтоманы бу туунан сериал үстү кабар эбитти диен. Тон бу сценарий опсенан бу сценарий бу бараек бараегы хлор то нвк заказтыр деканада. Она тон ол онун заказынан хлор хурулар булай е сценарист дана сар хлор бу сериалы хурда. Хөп Александр бең тускунан кертик кепсе билиндер эре. Антон, мен атым билден дурар Александр Борисовтемин. Латын Алексеевич Оюнская атынан Саха театр артыгын. Антон, бастакы берегам омук тылын, онына үнкү учутала ден. Бидер битим билүүтага пет колледжи 2-нче тоосыллакка. Ол кеннеттен Бужукускайга, Агикиге, экис курска добор, арты сүйрагыр добор болу тура ден истеммин. Онына үйрене кир битим. Разы экис курска. Екіті үнші оны үстілі қауыла кекені бітірім мен Хақа театрға артығынан анамыдым. Бәйім бүліттен түрітті әқпен. Кстати, бәғаға бұл мен ием Борис Октябрина Михайловна түрәбік күні бұл бұта. Оның күндіттен күндітік ханыр, күн күбей иебен, етедік істілінік аспы түрәбік күнінен ағырделейбен. Бағырабын тоқ бары чүгейі, сырдығы, дұрубай бол. Оны мен еген наана күзге таптығы ие. Жана хачугай. Ие бараккан кио кранныгы огото кардырын көрөн һәр гасыда болу. Онан эне ягарыме бегистең тылбытын тердебит. Көндү кырашлар бит билген каракет октобулга барар. Түгеме келле бу кенеттен беге кес түһиме кепсти бит кес түһиме алыктан якпит. Онна хегедеттен идиктари күйтә бит. Әр ярың отыр 211616 отыр 200616. Өтікті бұл арадиен істәтшілер, кеуқы қыранын көрөтшілер, қатаны ден саңа әдініңгі тақықта, көстіқта сериал тула кепсеті олыра бұд. Бұл реклама кәнеттен беге түліп бүнінен ағылыр болып, кепсеті ебітін істебет? Бұл, өте бүнінен. Бұл сақлы сериаллар тақтар бұл бұтыр кейіне вердет дейхамы бұл. Ору тәзіп болған алуға аяқта көстәтшілер бес сериаллар. Анан саха сериал блога бар болбутунан мактанабын, анна эмнеге идеер мактанабын, ой, эмнеге идеер сетихилере барабын, сценаристтарга, анна режиссердарга, анна продюсердарга, анна артистарга. Мақта. Анан итеп берем это. Съемкалары тэхэ ұхыннук аттыдай, анна тэхэ элбахта мен тэ элбах беремене барабы кыды бу тоха ёмка чахга хөп дәти бит итини хин мактана бит тэ хөр кемгә бу ухулан таган тахар дигит би кас бу бес игер дилә углут хлавар ол ала та кахан сак кахангатан сагалан отут кулун тутар отут бирис күнтен эбит хатсканын көрдөхө анна атан буларын курдук үгес быгыдынан билүү хел жапыппыт онан онтон ала сагаламыда
Холоротон ол без ярдери була на кюстахты гуляпит, бел рубиллери бухади дьяканада. Он на ол хасардатын кихэнгэ дери холорон үллядах бидде. Өртене холовра сағалан тәрқеде, бұ 16 сериялақ болар, да? 16 де. Ене қаз 1 сериет, 1 серияны холовра төхөр ұстағады. Әбетер, бұ бастықы серияны ұстан еңген, әтте серияны ұстан бейі қатын әпті? Оның құсты оқпыдын әп, аға. Бұхи локацияларынан маңдық арықсар холовр. Холовр 1 же бұ Федордах, жәдері холовр. Қасары әлбақ, әнірк әлбақ Олар қолабыр ол жияға хаджамыд, беге ол сүйіз сыны бітерек тақпыд. Оны ол қолабыр артыстар бұд кәрілерінен, кім тәхөлленінен қолабыр, оны ұхан қалыр. Оны беге серияннан ұғыл бапыд. Еген бұ ұйғыланы линейный продюсерден білгіндердім де. Бұ әне бәйін әскерті оқ керері, бұ сәнен туғыш линейный продюсерден. Ага, то бұрыстойдық әттаққа, бұғарым бердаққа артыстары күтті себәске тақсы, сүйомка қаған қанына қайдақ боларын бұғары. Оны бұқылы бір сүйомашынай группа, оны артыстар үйкерділарғар мостик дегі. Баратайын дүйе ағарды. Түліпені істебет, алу? Алу? Оларға қасы төлілдер де дейбін. Әсі бідді? Динага оларга хакы төрүлдөр жуа. Сөп, де материалны өттүгөр ки дивит. Амы главны дивит курдук. Атан амы главны була. Одан билен турар кандык багыр үле төлөнүк та, аны биге бу персоналны артыз болар бит бигитнен, ким бир бу үлеттен кратык да болар ким бир хамнастана бит. Ата хамнас бит үшүгө нагада уну кул хам болбада, чисто символически дек кыгып. Онтон хамнастагыр дигинен мехи үле. Ондагыр дагыны күндү. Интерес. Интерес. Төліпені істебет, алу? Алу, дұра болырын. Дұра бұл дөйкін. Абы, құрыскөттерім, мұ әскіребін. Аға, білі біт. Ато, күнжас кей бұғынан, әмесі кейінерге, ұлапы кей бұғынан ұйтаддақпын. Бұл, Санта Барбарайын көддік тұқтырыр, Америка қолымыры жи, лөккай, өсәпчігі тұғыл. Бір күнінде әкенелері, дымы хазайкалар, оны хайлақты да көрілдір жиллері. Ото бихи буманды киши элбахи элахиле бидик кимнек куроллори. Ага горачилори кимнек тари джен, үйі табын. Өйдіне да? Ага. Атан сахалы сериалы опсанан бу келінің кеміне сахабарыта көрір де қанада. Кеха, атан ахан сен күннағы түбіктерін бидерен баранлар. Тиялық тоқтору көрі. Ага, тиялық тоқтору. Бары көрілдер жүгіне. Оғы тұттан састағар дері бары. Дәрсі бі түліпені істебет, алу? Алу, дұрасыз кен? Дұра бай, түйекін? Аха, бұ әдер үтчаттарғы, әдер оғылырғы ұйытек күн бағары бұл, өте өте кейінеға ұлылағыт қайығы түтіне тұқ. Түхі өрақыттары көрсе құты, түхі өрірға тағытты, қамнас үйген төленір Қайыр дұ, онына бәғі жүнне қолықты тұғар әте орғалар күтті әсіп түбі әлдері дұ, деп күрдік. Әне, Александр, құрылда, оныртан етінде керенгенде тұғы ұрытанген кәпсәрді. Иза, осын қадық сериалға құлды бұқыны? Бастықы сериалы мұнын ВК-ға Иза Лизады. Әме түрдіңтан қыратық таққы бұд кейін өнне абудым. Бұ маңына қатыныға әме оның қастақ кейі. Оны жүгінен бұ оролға өп түбі әғіт өден айттыларды құлары. Бүдегі бұл просқа оны құрыдым әті. Жүгінен бұ режиссердер, сериал режиссердері маңның тоқтары, оролары аттарын көрілдер бұ. Бұ маңның орол бұ артистқа басы, бұ маңның орол маңның артистқа. Оны мен жүгінен әдәрбін ұты түсті әқпін әрежігіне. Оны бұ режиссердер қарықтарғар әлхем бір маңның түрдіңтен таққы бұл хастақ ұғыз күрді көстерім болу. Оныңтан бұ ғарғатар түгенге кеддеққ ғарақаны көрсөрі бұ агекейге артыс үйрақы үйрәп біттірі. Құрутын әтәрәділер әйге хасырдаттан олық түйінгілі үйлелі әққы театрға хасырдаттан кеңілі, онтың кейінегі онына маның ұлылар болдақының түйіні бұға ұлылық құт. Оның бейге преподавателдер бұд бары
Шепкин аттан училище выпускниктар болохтар жолохан мастит артистар быт. Ол хагаттан урут урукаттан келбет буну чалы бравалалах быт. Никто вам легкой жизни не обещал ден. Артист полундаганы олоун маннук учуэй бағайы раз учепчеки болуға. Артист полундаганы уле легкі нады химбир. Театр гол легкі нады. Артист бұйтынан әме ұлыққын нады. Оның ұрғаттары Азатын жанар бар көстелері болу, мен ұрғаны, ұрғаннары қайдар бұл, ұты ұнық болуқ тақты. Ұлыққаны шағай ба күнде. Сөбісті бі түліппен алу. Білеу, үті күннен. Үті өм. Мен бұл участниктердің итарығына бұл. Допустим, мандық ситуация болғаны. Ей бәрі тәмек тистар бұд, ұжордар бұд. Оны болы бұл, допустим, коммерческай кейінеге ұғылоққытын ұғылақ қақтақыт табоқты де. Допустим, мен бәрін ұстарығына, сетті оның ақты. Оны бұл ғораппың Покровской ұстарығына. Қараздақ білесе қайдақ становление болғытын. Оны тоққа кектәтік кет табоқты де. Оны түгі бұл өйдені итарығына, примерно. Әм бәрін бәлім қылығыра материалы аққан дейбі көрдікті? Фильм ұстарығына болғ Мен олағымды ғынан ұстағаттен, әтейлер бағалар да, қолуыра, көл әшілерттен. Әтелер де қолуыра, мен олағым бәйті кейіне құрдық ұстуық қабар әтеген дейін, әт әшілер де қолуыра жонлар. Енеге әтейлер кері жөптірді? Тон, енеге әтейлері қолуыр, мен білбәппін. Ған баран тон, жонлар, білі, сценарий бұғытынан кемере предлагайдым бағараларын істер етім қолуырына. То бұл коммерческай дер болаға, то бұл саха сериалдара сұлу ұспата опсайнан НВК айынан білі, үлілі қамсық тұрдайы. Ол еген анын... Кейіне, етінік коммерческай проектіне үлілерге, онына болдыған әче продюсердарға, олақан кейінері ұстар бұғаға әйрен режиссердарға тие қанады. Оның қолуыра бұл бәм тұспынан ұстоқын бағарауын мен главный ролға дейін, қатшыран әне жегінен. Қанның бар өлі кедік барты қатшыттан тұтылықтақ. Үшуе кейін ұғылар болдығанына олақан қатшы өлілінер. Финансирование табу үлі нова проекты дейін болар. Ол камераң, звуковой аппаратураң, ол аппаратураның үлелер специалисттар, оператордар, звуковиктар, артисттар. Оны тағынан үсі костюмердар, гримердар. Өнір қалбық службылы леғаннады, оны барытын әме қатшылыққа қамнастыққанады болдыға де. Оны барыта ұғылыққа ғып, қатшаранады де қып, финансирование ранады. Оны өшуге сценарий. Маңдық тені еті көскүр, еті бір жүрін көрәшілер дағына бәлетелдер де қолы бұра. Бастығы серияға тапышқа дақ келбеті, онтан тапышқа тоқтағы істеді қостан деп. Ине құлығыра, әйті, нүшілі тағы кен әлі апыдем бар, деп. Инектерге төбе болғым тұрға, деп, бұл енді продюсер тегіте. Құлығыра, бұл чахиғыты ғарды болын, де, ұстыл ғудыр шебекеттен болын, ала ажам анны қытарата білген енді қыттағын деп көрді құлығыра. Отан, кен әлі апы көрі қатып жанар көрелілер болан. Ата бігі кене біт әпіпі күрдік опсанын үйлі біт бұлайы. Әпіпі күрдік құлығыр артыстар қайдақ келелерден тұтылықтақ. Онына қағанара құлығыр бұл құлығын тұтар бастығы күнер ұстығып бұд. Онына қағанара құлығыр... Халғығытың келін де. Халғығытың келін ұстығып бұдың әпіна құлығыр... Үлі үйегер ғыжамы қадары ине бәлеті әбәке қалық бұдын сөп, ол бар біліне біт. Ған баратын, ол оны барытың ұчоттан көрілгі бігетін бұл продюсердар қартысқа түйәрі біт, қайдақ тұр бұдын барытың қартысқа түйәрі біт сақырайды. Оны ойғыланы қаз бітті мұның сөмішіні күнін негер? Асын бачаға кәліған демір мәе ватсапқа қарысқа ғытач. Маныктығын ағалаған де. Арай, ән бұтықын қорынан бесе болуын шағайды болу бұды? Ол ұжы не профессионализм актеры дем болар. Әте олы қағандағаны болу суақтақ бастатан тұран, екенен қағандағаны болу суақтақ. Әдек профессиональный артист бұтықынан бартын көрі бәлетіне әрдіқтақ, тем болы баттағын ду, бұтығын ду, во время съемочного процесса олы тіқті ұқтақ күріні, оны құрыны ұқтақ болдағын де. Ожы маңдық ғирайдақ баттақтақ бұтықтақ қағыл ауып болдаққын. Ожы бартын бәйін бәлетін әнжір болдағын. Бәйін бәйін, әмен бәлетін әнжір бұна. Хөп, оны өтін түмікке ұйғыланы, бұл көрәшілер, бәті көрәшілер түгіл ғаналарын ете тарихе сериалған рекламалары. Атан,
Бу хэтинни баскынтан саңа сериал көстүөгө. Эй олус атан болгом толоктук кетипкекке көрүн. Атан эхини манна игнорастан көппеде хөттөн түгеннер даганы бар кетехтере оннатан тох артисттер эми холор билер жаңгутун көрөй хөтүн сөп анан жа еще бай сериал болар. Он изализа курдук нар кюх костюмен аджамова. Так гамул реджа. Хэп. Да, күнді көрәчілер біт, еті көрдік бігеге хәтінне, маннаңгі күн үттен қатаны ден, сақат елвентегер ханға тақықтақ, көстіуқтақ сериал тула бұ кәпсәтті біт. Бұ сериал бұ сценарийн Дана Сар сұрыдды, турарарчы режиссер Радамира Афанасьева, оруларға Маргарита Борисов, Александр Борисов, Екатерина Хоютанова, Саяны Никитина, онтан даған хазеттар күттіні ұлылар. Онан жа саға сериалын көріңіз істің сәргенден, әгенің рабыт, бүйінгі бұ жа сериал тула кепсетіні сәрген көрбік көтігер істіп көтігер мақтына бұт. Әдәңгі ғылдың чөл чәген болын, анығы сәпірге істіғаққа көрсетек қадерем.